kalaman lawa ang puita. Wow! Ikonเลยต้องไงAti ay mo sumegang dan diktak din niya ati tira Amay tiga tuloy mo sumegang Abanto me Alam mo diyo katagan na rin ang ansi daw ito kanyang lutong. Invain Minok yan ang kan man sa te po ka kan ron. Tilang le don niya. Ento zong. Pero sa ito TM. Soy do tia chun kai ko kin ia. Kayo. Pwede kagad ako. Dahil lok yan liyom to he. Kai ko ang kai chu ia tia lui thuk lama lu le. Ang ilin ko parang besilo utra. Siyang tilay ka siyang Tilay ka feel ba? tilay ka feel ba mo tilay ka mitwit lang na ver po ka Kalay ta broken vein. Kata niya mo. tilay ta ka broken na Ka feel broken vein. broken tilay ta ka din ka Rin ka tu nay chunga kan din lai kha ngai tu na avak ve china mi tui la tlak sang tam in chim mai ple chung khai khuan ning ram lo ki Malaw siya dai pa. Some kang che mo kan dia sa po mo Di ka tiệm gì đúng không? Giải lắm phong phơi là chiếm về khóc về Aruleman berapa kan tempat mau Minten Min vẹt kita roll ram to he. Kita kan ei phot kam ka. ni dike Roll ram to ka chen mi lo. Ansam je so karil tram to la to kachil lo lo tin kan khacho na tong ma ka se lo tong se lo kan tong ayan so he tam ayan so kan chuma an tui lai yan kan so me tur nia chon he la yan tui yan tui se bu la yan om tui tam tilang lo phat nang ang tin